Bismillah dep, yalla dep başladıq biz bu yayınğa. Bugün Ekim'in dördü, sizlermen barabarmız Genç Tatarda. Men Aqsüyek. Men Sarımay. 4 Ekim 2020 20 24 20 24. Ulu, ulu Aqsüyek qaydasıñ? Biraz uzaq qaldıq Sarımay ya, Aqsüyek men Sarımay yayınını etmeni unuttuq diyebilirim men sağa ya. Ya 2024 dedim ya. Ulan Sarımay, o bu tügü de baya baya qartaydıq dese. Ya en son Eylül 2023 mü degeni? Ulu, kaç sene boldı la ya? Bir sene. Bir ay. Tilge qolay Sarımay. Evet efendim. Men Sarımay. Qatımda da bir Aqsüyek bar. Değil mi? Tabii ki. Er zaman Ve- olğanındayla. Genç Tatardamız kene. Kene qaysı programdamız? Kene nasıl tabıştıq biz Aqsüyek? Sarımay, bizim ekimizin tabışabilecegi tek ortaq program Aqsüyek men Sarımay laf ete herhalde. Men o bir programlarda özellikle bunu Aqsüyek men Sarımay laf ete programına ara bergenimizden beri hiç bir programda yan yanğa dahi kelemadıq. Men seni davet ettim de, sen kelmediñ. Davet ettin. Davet etken zamanıñ keldim de, qaradım, siziñ yayınıñız devam ete, er angi bir ses bermeysiñiz, Aqsüyek kel işareti bolmağan. Yalan denince aqla onıñ adı kelir. Aqsüyek, Aqsüyek, Aqsüyek! Sarımay çıqmıştı. Qartlıqtan belki de siz işaret ettiñiz, men unuttım, körmedim. O da olabilir. Bolmaycaq bir şey tügü tabii ki. Kelmedim ki yayınğa. Ya siz ana içeride etmediñiz mi o kün o yayınnı? O kün siziñ başqa işiñiz bar edi, ondan kelgen edim. Neyse. Yoq. Şimdi Aqsüyek. E? Da başqa alğım keldi ya, özlegemen. Efendim, Aqsüyek men Sarımay özlendik yayınına epiñiz hoş keldiñiz. Ne içün Aqsüyek men Sarımaydamız ya? Sarımay, çünki başlıqta da aytqanımızdayna özlendik. Çünki yayınlarımızda, özellikle seniñ yayınıñda da, Şamatalı yaşlar yayınında da, Daday yayınında da sürekli ne, ne diyediler kelgen yorumlarda, Aqsüyek men Sarımay bir arağa kelmeysiñiz. Çünki Aqsüyek Sarımaydan qorqa. Şimdi bek de ondayna diyemek Sarımay, çünki Aqsüyegin Daday dep bir programı bar edi, bilesiz. Daday! Daday. Daday! Daday dep bir programı bar edi. Oman uğraşadı. Baya em saydan da menim açımdan güzel geçken bir program edi. Şundayla diyebilirim Sarımay, ya Cengiz Dağcınıñ ayatıma barabar eserlerini e, tügülü genç tatar dinlegenlerine añlatqan edim. Bundayla uzun bir süre geçirdik ve köresiñ ki, Aq tüyekmen Sarımay laf ete programına kirişni bile şeyden önce hatırlayabildik, Sarımay. Yayınğa kirmeden önce hatırlayabildik. Yoq ya, men ğayet net, raat bir şekilde hatırladım. Neçün dersen, bilesiñ ki, Sarımay unutmaz. Şundayna bir şey bar. Şundayna, dur bir dakika, şundayna bir şey daa bar. Tögerekni alâ nasıl aşaysıñ sen? Dirseğimi calap aşayım, Sarımay. Onıñ mayı, tabii ki, tüşmez. Er zaman dirseğimizni, özellikle tögerek aşağanda dirseğimizni calap aşamamız kerekkenini tüşünemen. Tabii. O sarımaylı bola. Tabii, sarımay mına tamlacaq tirseginden tamlağanda calay aysa. Tabii, tirseginden tamlağanda calamasam olmaz, Sarımay. Ayrıca, dur, ufaq bir şey, altını çizeceğim bir konu bar, onı da unutmadan geçmeyeyim. Sevgili dinleyenlerim, Sarımay tamamen konularnı çarpıta, öncelikle men bunı aytayım. Yayından önce men qapıdan kirmeden kirgende bu Sarımay bizim eski yayınlarnı dinley edi. Ne içün dinley edi sizce? Tabii ki, ilk kirişni nasıl etedik, onı öğrenmek içün dinley edi. Buña bir açıqlama ketir, Sarımay. Hemen açıqlamanı ketireyim, Aqsüyek. Yayından önce seniñ tüşüngeniñ aksine biz bir yerde Qalaqayman oturdıq. Dedik ki, Aqsüyek men Sarımay eñ soñ ne zaman yayınlandı? Oğa qaradıq. Ne? Ve bizim bir bölümimiz ğayıp eken. Ellinci bölüm. Şeyde, YouTube'da mı? Tabii. Bir yerde var. Bir yerde sügülü dinlegenlerimiz körebilir. Dur. Ondan sonra e, biz geçen sezonunu Sarımay ne zaman başladı oğa qaradık. Da yani bunu yerde açık aldığımız her şey. İstersen geçmişke kirip qarayıq yani. Sen kelgende de bir yerde Ee? Şamatalı Yaşlar birinci bölümü açıq edi. Aqsuyek men Sarımay açıq tügül edi. Hayır. Tügül edi. Qalaqay bir yerde. Yaracağım ya. Ka- Kalakay bir yerde tamam. Buraya. Aqsuyek. Bak. Aqsuyek men Sarımay açıq tügül edi. Aqsuyek men Sarımay. Hep üstü açıq sana belli bolmay. Qaysının açıq bolğanı. Gördün mü? Bir yerden körmedim. Neyse. Her neyse. Ama aytqanımdayna o açıq tügül edi. Çoq iyi de bilemen. Sonra sen keldin. Sen özüñ telefondan açtın. Ak Dedikten sonra bunu gayrı bunu mu tartışacağız? Bir sene geçken ya. Başladın hemen. Şimdi şu da vardı. Tabii ki bu olacak. Olmaz olur mu ya? Ulan bunu mu tartışacağız bir yerde? Bir senedir yok edik ya. Dur o yerlere geleceğiz. Başlangıçta bunları yapmamız lazım. Başlangıçta bunları ne yapmamız lazım değilsin de. Ulan arkadaş tokta bir ya bir sene ne iş gördün ne iş gördün. Sarımay ne iş gördün bir sene falan demek hiç Dur. yok. Oğa Direkt geleceğim. bak ne erkeğinde efendim. Aksi gitme sarmay nasıl başlayacak? Sen bir yere gambazlık etmeye mi geldin? Gördün mü? Göz ağzından Abi. itiraf etti. Yalancı gambaz. Olmaz. Yalancısın. Gambazlığın yalancılığın olmaz. Olur efendim. Ben Yalancı şahitlik etmekten bir yerde seni tutuklatırma. tutuklatamazsın. Ben ayrıca dinleyenlerimizin gayet doğrularını görmesi için kolundan geleni etemen Sarımay. Yani Ben de bir yerden sevgili, saygılı bir şekilde dinleyenlerimize seslenemem. Efendim, Akbek sadece bir yerde özünü ön plana çıkarmak istiyor. Neyken efendim sarmayı unutkan. La ben unutmadım diyeyim ben. Halen ta onlar açık edi. Ya bir yerde Kalakay da var. Kalakay'a da sorabiliriz. Bak, Kalakay'la beraber şey ettik. Hatta o dedi ki, ula dedi Sarımay dedi. Bu dedi, benim koyum mu dedi dedi. Ben de yok ya dedim. Benim koyumun ki bununla tügül dedi. Nasıl dedi benim koyumun ki? çıktım köyden cura cura. Ben de aynı buna aittim. Ka- e, buna aittim Kalakay'la. Kalakay da dedi ki ha doğru değilsin dedi. Hatta o açtı. Aksu Ekmen Sarmay laf eder. Yani ben gayet tabii ki hatırlayaydım. Bismillah deyip yallah deyip başladık biz bu yayında. Aksu Ekmen repligi onun arkasında gel gel efendim bugün ayın bilmem kaçı sizlerle beraberimiz Genç Tatar'da. Bunun repligi tabii ki de Tabii ki efsane Sarımay'ın repligi efendim. efsane biraz kölgede kalan. Ee, Sügülü dinleyenlerim konuşmadan da köylesiniz. Şamatalı yaşlarını ete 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 sarmayın biraz dili kaygan. Türkçe konuşmaya başlagan. Sevgili dinleyenlerimiz de başladı sizlerge. Sügülü dinleyenlerimiz demesi gerekirdi. Ama Anlaşıldı efendim. Bugün bugün Aksüyek Sarımay'ını cılacak illa buna da bir şey açığını yakalayacak. Bu da Aksüyek. Sen bir senedir ne iş görüyorsun tatesin bak onu anla. Şimdi anladık. Anladık yani. Tamam he. Haklısın Aksüyek. He he he. Anlat bakayım ne iş görüyorsun bir senedir. Sarmay'cığım öncelikle ben tabii ki Aksu ve Sarmay yayınını bitirgen sonra Can'ın yayıncılarını da aramıza katmak için ekibimizin ayrılması gerekirdi. Tabii. Belirli, belirli bir süre. Yazık Aksüyek kumseni tabamadı. Kimseyi tamamladı çünkü Sarmay çıkıp ben bilerek ve isteyerek bir özüm yayın etmek istedim ve çok şükür ki balaban bir sezonunu e, geride taşladım ve gerçekten de güzel bir yayın etkinimi düşünemedim. O yüzden açımdan. Tabii ki dinleyenlerimiz belki diyecek Aksüyek mı yerinde hat- hata var idi, mı yeri Aksüyek hani yerinde bek Böyle- hata var idi. Bunun aynı tamam yedim şunu. Kesme. Lütfen kesme. Ya Ben- uzatma ben diyeyim. konuşamayın yani. İşte Cengiz Dağcı'nın eserleri hakkında bunlarını ettim. Cengiz Dağcı'nın eserlerini sügülü dinleyenlerimizle tanıştırmaya çalıştım. Onun eserlerini anlattım. Tabii ki bu yayınlarımız e, Facebook'ta yayınlanmagan için Sarımay, YouTube'da var. Facebook'taki dinleyen kitlemiz genellikle e, görmemiş olabilir. Bunun için de YouTube kanalını ziyaret ederlerse o yerde de Genç Tatar yazganlarında O yerdeki oynatma listelerinden Daday programını körebilirler, dep aytabilirim. Peki, Sarıbayçığım, sen ne kördiñ bir sene? Qayerlerdediñ, neler ettiñ, kimlermen qattıñ, bir añlata qoy maña. Tügüli diñlegenlerim, şu an Sarımay yuqlay, amma menim onı Allah, ne oldu uyandırmam şöyle? lazım. Sarımay, yuquğa daldıñ. Ha, sen konuşaydın işte efendim şundayna Ne ata, anlat? bundayna ata, ata, ata. Ondan sonrası yoq mu senin? Yoq işte ondan sonrası hata, hata, hata. Sügülü dinlegenlerim mence anladı. Sence, sen ne iş gördün Sarımay? Aa, Sarımay neler gördü, neler etti. Efendim canı bir yayın serüvenine başladı Sarımay. Çamatalı Caşlar. Ne düşünmüyorum katımdakinin adı? Neydi lan? Şey, Bir eee, ha, Ponçi. Ya ta Sarımayçığım ta geçen sene yayın ettin. Geçen Ne sene- unuttum. Ya Akçe geçen sene geçen sene de kaldı. Neyse efendim. Ee, işte Şamatalı Caşlar ah, e, Sarı Mayman Konçu yüntülünden de canı bir serüvenge başladı. Sarımay neş gördü bu serüvende? Konçu'ya Tatarca üretmeye çalıştı ama Sarımay nadiren başarısız olur. Bu da başarısızlıklarından birevi edi. Ee, nasıl oldu? Efendim biz gayet e, adımızını yansıtır şekilde şamatalı bir sezon geçirdik. Geçen sezonda Şamatalı Caşlar'ın boğan bölümlerine YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz her ne kadar canlı bir şekilde. Sohbet şansını kaçırgan bolsanız bile Şamatalı Caşlar'ın o şamatası sizlerini güldürmeye yeteceğini düşünemem. Şamatalı Caşlar'da tolu tolu geçken bir programımız boldu. Bunu da aytayım yani. Bazı bölümlerde e, tül çatışması yaşadık konçuymen. Bazı bölümlerde e, ba- e, belli başlı şeylerini anlattık. Mesela bir bölümde Tıntım'ın hikayesini anlattık. Bir bölümümüzde e, Cin Ansambli var. Bilirsin mi? Hakkı bileyim Ha. Sarmay hatta İyi. beraber ettik ya gösterisini. Nasıl oturtun? Ya belki sen yoksundur deyip düşüngen edim ben de neyse. Cin Ansambli'yle filan onların bir gösterisi var idi. O gösterini filan yayınlamamız oldu. Aksüyek. Ee, bizim yayınımız gayet bence akıcı ve şamatalı. Bak önemli olan bu idi. Şamatalı devam etti. Ben Sarımay olarak Genç Tatar'daki eğlenceni temsil ettim. Sen. Yanlış mı anladın? Tabii ki Sarımay. O, o konuda katılamazsa da senin enerjin ben e, Şamatalı Caşlar programı biraz daha üst seviyeye çıktı diyebilirim. Tabii ki de efendim bu sene kene ne devam edecek? Görgeniniz yine. Yayınımızın adı Aksu Ekmen Sarımay Özlendik. Yani Aksu Ekmen Sarımay 51 Tugul Özlendik olarak bu e, yayınımız bu şekilde devam edecek. Edecek derken bugünlük bu şekilde devam edecek. Ama Şamatalı Caşlar canı sezonda, canı kanlarman, canı heyecanlarman tekrar başlayacak. Sarmay canı kanlar, canı yayıncılar man beraber bu senede Şamatalı Caşlar programı tolu tolu geçeceğine inanamam. Ve şunu da eklememde fayda var. eklememde fayda var Sarmay için. Kusura bakma biraz e, dinleyenlerimizin kulaklarını cırtkan olabilirim ama o yüzden kusura bakmasınlar şimdiden. Ona eklememde fayda var. Tamam anladım fayda var. Sarmay, şunda yine bir şey var. Men de kene Daday programına devam edecek men ilerleyen zamanlarda konseptimizni değiştirecek men mi? Tabii ki bu sefer e, Şilerin kitap anlatma, Cengiz Dağcı'nın kitaplarını bitirgenim için başka bir konseptte Genç Tatar'ın e, Daday programının devamını Sügülü dinleyenlerime tabii ki ulaştıracak man. Ama tabii ki bunun için kısa bir süre bekleyecekler. Çünkü Emsay'dan tolu tolu geçecek bir e, sezon olacak ve Emsay'dan dinleyenlerimin de dinleyenlerimin diyeyim ben dikkat edersen Sarımay için ilk başım için dinleyenlerimin de bu yayınlardan Emsay'dan keyif alacağını düşünemiyorum. Aksiyek yani eee, hmm. Bir tane bir at koşadın. Sarımay Eee, sevgili dinleyenlerimiz eee, Neyse efendim tabii ki de canı sezon, canı kanlar, canı heyecanlar. YouTube kanalında tam hızıyla devam etecek Genç Tatar. Ama ufak bir pürüz bolacaq, YouTube'da ne bolmacaq? Şamatalı Caşlar bolmacaq. Şamatalı Caşlar bu sezon sadece Facebook'ta bolacaq efendim. Bunu da bir yerden sizlerge duyurmaq isteyim. Neçün? Çünkü men dedim ki, Facebook'tan ayrıldım da, Facebook'ta bizni dinlegenlerimiz neş kördi? Men onı merak ettim. Efendim, sizler içün sadece Facebook'ta canlı bir şekilde sizlernen barabar bolacaq Sarımay, Aqsüyekte qonaq bolacaq Sarımayda. Değil mi Aqsüyek? Tabii ki Aqsüyekte bir qonuqlıq yapacaq Sarımayda. Dedikten sonra, Aqsüyek sözüni kestim birazçıq da, yorumlarımız kelgen ya. Biz onlarnı unuttuq Sarımay ya. İyice tilin şişken senin de bir susmadın ki, şundayna da bundayna da Acaba ondayna da. menim mi tilim şişti, senin mi tilin şişken? Şimdi Aqsüyek, men seninle yazılğanını oqumay edim. Men geçen sezonda da özüm özüme laf eteydim. Yani mende herhangi bir değişiklik bolmadı efendim. Kesinlikle. Dedikten sonra. Kesinlik men konunu çarpıta Sarımay. Çarpıtqama Cengiz pitken. Dağcı'nın Tamam. eserlerini tek tek bir Ya, yerde Aqsüyek sizlerle sözümü paylaştım. Halen daha sözümü kesmeye devam etesin Aqsüyek. Bir sene geçken üstünden hmm, kızacağım ama bak şimdi. Sarımay her zamanki e, manipülasyonunu kene ete. Tamam haklısın sar, e, haklısın Sarımay. Aman haklısın Sarımay. gördün mü? Aman haklısın. Bak dilim dönmedi neyse. Efendim Aysa kelgen yorumlarımızı men tillendireyim. Kamil Can ağamız degen ki iyi yayınlar arkadaşlar degen. Ne diyeceğiz buna? Hüseyin? Aru yayınlar. Sarımay. Hoş geldin yayınımıza. Bizlerle bolğanın için çok kuvandık. Bizim yayınımızda da bolğanın için sağ olasın değil mi? Tabi Arul değilsin Aysa Aksüyek men de Aksüyek'in aslında denden sanama. Yani aynısını tekrar ettim Şimdi aynı şeyini bir daha aytmayın diye. Değil mi Aksüyek? Aytmaya gerek yok. Değil mi? Tabii ki de efendim. Sonra Zeydullah ağamız degen ki Zeydullah ağam Allah YouTube'dan yayın açaman kele, Facebook'tan açaman kele. Eski yayınlarımızda var idi Zeydullah ağam özetti özünü. Daha doğrusu bizim özetti. Neyse adımız ne? Özlendik. Zeydullah ağam degen ki Aruv yayınlar ballar degen. Buyur Aksüyek. Aru sağ olasın Zeytullah ağam. Öncelikle ben de yorumda aynısından okuyacak oldum Sarımay. Onun için düzeltme yapayım. Sağ olasın Zeytullah ağam. Sarımay'ını özlegenlerden birevi, özelden sürekli mesaj atkanlardan birevi. Sağa da attı mı bilmiyorum ben Sarımayçığım ama mağa özelden, yayından sonra özelden e, sayfamıza mail atkanını gördüm. E, dikkat ettim etmedim mi bilmiyorum ama Zeytullah ağamız da bizim sıkı sıkı takipçilerimizden biriydi. Her yayın sağ olsun bizlerle beraber boladı. Aysa bek sağ bol Zeytullah ağam deymiz. Ondan sonra Rasim Özçelik ağamdan gelen. Bu da allem senin o tirsegini calama. Pardon pardon yanlış ettim. Tögerek aşama olayından sonra o zamanda atılan ne kadar zamandır karam ağamız biz yorumlarda unutkamız iyice. Degen ki Rasim ağam. Cılla ekmekmen sarımayda mağa yaramay degen. Yani şimdi Sarımay ya sarımay benim de köy sarımayı olacak. Ben bir şey diyemeyeceğim. Açıkacağım değil mi gene? Sarımay birinci yayınımızga dört büyük gene. Çünkü Sarımay, Sarımay ilk yayınımızda bilirsin. Tirsekler calangan idi. Bek de açıkkan idik o zaman ama. İyi Evet. anlatkan idik Sarımay. O bütün de. Aksüyek o yayından sonra ekmek aşama hak etken neredeyse yani. Ben bir şey diyemeyecek ben şimdi bir yerde Aksüyek gene açıktım deyip etrafına e, devreye bilir efendim dedikten sonra Kamil Can ağamız bir yorum da etken. Ne yaptınız koskoca bir senedir yoktu. Kamil ağam aslında var idi. Var edik ama yok edik. Beraber yok edik. Ayrı ayrı ekemizde bir senedir YouTube kanalımızda devam etemiz. Genç Tatar YouTube kanalı her zamanki yine bu sezonda aktif olacak. Hatta merak ederseniz yayınlarımızı bunlar neş gördü derseniz YouTube'da kırgen sonra arama kısmına Genç Tatar yazarsanız kanalımıza ulaşabilirsiniz. Çay mı suyu? Tabii ki Sarımay. Canı da yayınlarımızın adını aytkanımız için o yayınlarda direkt bizlerin sesini gene duyabilirler. Tabii ki. Menim qatımda Sarmayın sesini, Sarmayın qatında da menim sesimi tuyma olasılığıñız yoq. Tabi. Çünki ekemiz farqlı yayınlarda yayın etmege çalıştıq. Farqlı yayınlarda yayın etmege çalıştıq. Tabi ki. Hoppa. Ne cümle qurdım Ne cümle, tabi. Yani bir yerden aqsüyekni bu Güzel cümlesinden dolayı. Qarmaşıq cümlesinden dolayı tebrik etemen. Farqlı yayınlarda yayın etmege çalışqan Aqsüyekke de başarılar diledim geçen sene. Ayrıca şu da bar, Sarmayçığım, sen menim yayınımda, men seniñ yayınıñda, yoq, onday da tügül, sen özü yayınıñda meni bek qıdırdıñ, men de qıdırdım. Yoq. Qıdırdım. Biz qomşumen ğayet güzel bir yayın etedik ya, aqlımızğa bile kelmey edi. Qomşuge sarma şimdi aq-tüyek bir yerde bolğaydı degenleriniñ hepsini YouTube'dan diñleye bilirler, sevgili diñlegenlerim. Tabii ki, men de bir qaç kere Sarımaynı añdım yayınımda, yalan yoq şimdi. O da meni añğanı içün yayınlarımda Sarımayğa değindim. Bundayna, bundayna bir sezon keçirdik. Sarımay, Aqsüyek, Aqsüyek, biz yaqında yayın etmedik. Men seni bek özledim, sen men yayın etmeni, dedi. Men de tabi ki, Sarımayıñ bu ricasını qıramadım. Sen men yayın etersem, sadece Aqsüyekmen Sarımayda laf ete de ilk olaraq başlarım, dedim ve bir yerge sizlerin uzurına kene Facebookqa Hızlı bir kiriş yaptıq. Tabiy, Aqsüyek bir yerde, baq, doğru ayta. Men dedim ki, Aqsüyek, Aqsüyek, yayın eteyik, dedim. Neçün? Çünki men diñleyicilerimizden kelgen mesajlarnı diqqatke alaraq ayttım bunı, yani o bir türlü şu anda, efendim, şamatalı yaşlarda edi. Şu an tamaşa ettiler, Aqsüyekni sarmaydılar. Tabiy, deymen ya, Diñleyicilerimizden kelgen yorumlarğa mütevallit. Sarmayçığım, sarmayçığım, basit cümleler qur, ne kerek bar dolan-başlı? E? Basit cümleler qur deyim, ne kerek bar dolan-başlı yollarğa? Aqsüyek kene yardıra, efendim. Yardıra ketsin Aqsüyek! Tabii ki, dayna tolu, tolu-tolu bir yayın bolması içün bunday etmek şart. E, Aqsüyek, biz say, Aqsüyek men Sarımaydan ne qonuşadık ondayna ya? Eskilerni yad eteyik biraz, 50 bölüm etkenmiz. Sarımayçığım, şimdi şundayna bir şey bar. Ne qonuşmadıq ki? İşte, men de onı tüşünemen şimdi. Añlatacam da, qaysından başlasam? Tirsek yalamamızdan tut da. Tirsek yalamanı köp ayttıq. O oyunlar, oyunlarımıznı añlatqan edik. E, o, o da güzel edi. Yoq, billâ oynay edi. Şeydi, ne oyunlar oynağan. E? Sarımayçığım, ondan soñra. Ne boldı, on bir mi deyceksiñ? Yoq, on bir, on bir demeycekmen, şundayna tünemen de baya-baya bir sene ara bergen soñra kişi qonuşqanlarını da unuta bile eken. Belki doğru ayt Aqsüyek, özlegensiñ Sarımay. Aqsüyek men Sarımay özlenmezmi Sarımay? Sen Sarımaynı özlegensiñ. Ya yayınlarımda tabi ki özledim. Qatımda çünki men bilesiñ bir yayıncı bolmadan qatımda bir özüm olaraq yayın etkenim içün ister istemez ilk başlarda qıdırdım. Tabi ki bunı etmemiz de bek güzel boldı. Yaramay boldı demeymen zaten. Bek arı boldı bunı etmemiz. Ondan dolayı gerçekten yayın arqadaşıma, eski yayın arqadaşıma qavuşqanım içün biraz da quvandım diyebilirim. Tabii Aqsüyek yani sen de şimdi aqlısıñ, bir özü başına bir yayın yapıp kettiñ. Amma men yani şunday deyim, men bir yerde Sarımay olaraq aytqanımı tekrarğa tüşürecem de, neyse, olsun. Yani men hep genç tatarıñ gidişatına qarayman. Bilgi bar, kültür bar, ondan soñra siyaset bar, er şey bar. Kitap anlatımı bile bar yani. Bar. Soñra köy anlatımı bar. Bar. O da güzel. Amma dedim ki, yani bu genç tatar bünyesine bir dane eğlence programı da lâzım. Lâzım yani. Bir şamatalı yaşlarğa kirip külmek de lâzım dedim. O yüzden men yani şimdi eğlence programında tek kişi e, mağa çekici kelmiy şimdi. Aqsüyek. Tabii ki senin de aytqanınday Sarımay, bir özün ne qadar da şamata şamatalı caşlardayna bir program etmege çalışsan da, bir özün eki yayıncı bolmasından çoq büyük bir dezavantaj. Bu sefer öz-özüne konuşacaksın, bu qadar fazla konuşamacaksın ve şamatalı bundayna ondayna yayınlarda, eğlence yayınlarında da özellikle qatında birevi bolmalı ki, onlarğa taqıla bilesiñ, onlarman konuşa bilesiñ. Tabii, bir de bir yerde önemli bolğan tatarca yani. Tatarca etmege çalıştıq. Ee, tatarca bir şekilde komple tatarca bir yayın serüveni etmege çalışamam men. Men Genç Tatar'ın yayınlarında bilesin tatarca, tatarca, tatarca ketemem ve bunu da dayatamam. Hatta aytqan menen şamatalı caşlarda canı bir şey denegen edik. Ee, şimdi kene devam etecek. Ve şu da bar şimdi Aqsüyek. Sen benim qaç senelik emmimin balasısın? Daha doğrusu men senin qaç senelik emminiñ balasıman? 24. Ha. 24 senedir beni tanıysın. Benim tilimde laf biter mi? Sen tiliñde laf. Heh. İmkânı yoq. Bir özüm bolsam da efendim, birazcıq şey etse, ha, meni de köşege sıqıştırdı bu Aqsüyek, qorqaman ya. Bek özlegen allem. Neyse, e, benim tilimde laf bitmez. Men bir özüm de açsam, bu yayın bir şekilde devam eter. Şamatalı caşlar tügül de şamatalı caş Sarımay bu. O, o da güzel eken ha. Sarımay ama ister istemez yorğunluq belirtisi afaki oranda yüksek bu öğrensin. Tabii, çünki bir özüm laf edeceğim, tilim iyice şişecek, şişecek, şişecek. Gayrı e, yayının sonuna kelgende bundan ya he, güle güle dep qapatayım. İşte ondayla bolmaması için de senin katına bir kişinin bolması tabii ki şart edi. Aqsüyek, peki sana bir şey soracağım. Aqsüyek men Sarımay laf etedim, nasıl qapataydı? Bu Toqtadım. Men toqtarım da. Sen bunı tüşüne tur. Efendim, e, bu sezonda degenim dine Aqsüyek biraz daha YouTube'da bolacaq ve Facebook'ta da bolacaq. Kopya veremen birazcıq şey vereyim. E, şamatalı caşlarda Aqsüyek mende sıq sıq tavışacaqmız dep tüşünemem yani. Tavışırız herhalde ya. Ya arada Aqsüyek pek kafa dengi ketmiyor onu kovalarım. Aqsüyek hala tüşüne. Aqsüyek tüşünmeye devam etken saytın. Efendim, e, men e, Facebook'a dönüşnü özlegem. Çünki er ne qadar şey bolsa da, YouTube'da güzel ketmiş bolsam da, yani birazcıq özüme döngenligini hissettim. Hatta sır Aqsüyek men Sarımaynı yad eteyik dep, yerde sandalyelerini filan değiştirdik, bilgisayarın yerini değiştirdik. Ondan sonra o bizim şu anda Aqsüyek men Sarımay birinci bölümdeki düzenge döndük yani. Ee, o heyecanla kırdım diyebilirim ben bu Aqsüyek men Sarımay özlendikke. Umarım inşallah sizler de bu heyecandan kelgesinizdir bizim katımızda. Aqsüyek hatırladın mı? Hatırladım. Bizni Facebook'tan, YouTube'dan takip etmeyi unutmanız dep kapatadık Sarımay. Ya bu kadar kolay bir şeydi. Bu kadar süredir nasıl düşünmeni becerdin? Ya şimdi senin de sözünü kesmemeye çalıştım Sarımay. Sen konuşardın şimdi. Ben senin ne ben sonuçta. Bir kişinin başka bir kişinin sözünü kesmeni tabii ki düşünmüyor. Bundan dolayı senin konuşmanın bitmesini e, bekledim. Ya bunu degende Aqsüyek yani başkasının sözünü kesmeni istemeyim ben degen kişi Aqsüyek. Ulan Aqsüyek ben ne zaman bir yerde konuşmaya başlasam selam hemen o yerden kenardan kırgen sözümü kesken kum. Aleyküm selam diyeyim ben abla. Ama bak sana selam degende Ya ben sen lep demeden lep anlaganım için aleyküm selam deyip devam ettim. Ondan sonra efendim ben bir yerde hararetli hararetli bir şey anlatamam. Ulan Aqsüyekte şunday etken bunday etken degende ama şimdi şunday bir şey var sarımay dep kırgen kum. Ama sonunda senin lafını bitiresin. Ondan Kırmızı sonra şey. bir şey yapamam ben. Tamam Aqsüyek he he sen haklısın. Aqsüyek diyecek miyim gene? Efendim Helal sarma, helal. Ya boğazım filan da kurudu iyice. Neyse. Neyse. Bayılırım, bayılırım. Aa Baybörü'nün bizge getirgen çayı. Onu unutma. Mümkün değil. Hala arşivinde tura. Kayıtlarda bile var. Baybörü'nün efendim bizge getirgen bir çayı var edi. Onlayna orijinal bir çay körmedim men. Qa derler ya çay zararlıdır, açıq içiñiz filan dep, Baybörü bizni tüşüngen, çay quymağan, direkt sıcaq suv quyıp ketirgen. Sarı mı? Normalde bir yerden qarşını körersiñ ondayın aytqan çaylarında. Biz bir yerden İstanbulnı köre edik. Tabii, biz bir yerden ta Canıyorqnı köre edik. Ha, bir de o mevzumız bar, değil mi? Canıyorq. Ama geçtim. Neni geçtin? Bu bir, se bir sezon önce men ara verdik, ara verdik barabar şey etmege ya. Yayın arasında kettim. Canıyorq. Tabii. Canıyorqta ne bar eken? Canıyorqta Canıyorq eken. Bayağı sıcaq edi men ketkende. Canı şeerge kettiñmi? Canı şeerge ketmedim. Neçün? Yoq. Men Canıyorqqa kettim. He. Canıyorqta da bayağı sıcaq edi o zaman, Sarımay. Bayağı qavurıldım, körgensiñdir zaten o zaman. Şimdi biraz da açtım tabii de, o zamanğa köre. O yerde yüzüp keçtim men o yerni. Ha. Tabii canım. Ha. Baya-baya zor oldı da, keçtim. O yerden İngilterege filan mı tüştiñ? Yoq, o qadar da yüzmedim canım şimdi. O aranı qapattım. Ula, men de o künü tatilge keteyim dedim. E? Yüzmege bir başladım. Ben bir qaradım, bir qara kördim. Yer qayer eken dedim. Qayda bar? Qayda? Güneyde edim. Antalya. Aşağılarğa doğru, sıcaqqa doğru, biraz daha aşağı doğru. Ey ya, biraz kemiklerim qızılsın, aşağı doğru yüzeyim dedim, dedim, dedim. Ulan Bek mi fazla yüzdün, biraz mı yüzdün? Biraz fazla yüzdüm. Biraz fazla yüzgen bolsañ, o zaman Afrikağa tüştüñ. Yoq, o qadar fazla da tügül. He, biraz azı. Ha, biraz azı. Biraz azı. Bu Mikanos, Mikanosqa filan mı kettiñ? Biraz da azı. Biraz da azı. O zaman Kıbrısqa kettiñ. Ha, ulan arqadaş, hiç aqlımda yoq edi. Hiç aqlımda yoq edi, bilesiñ. Bir kettim, qaradım, ulan dedim, men köp yüzgemen. Soñra aylandım, geri qayttım. Sarımay, şundayna bir şey bar. O yerge ketip de, qaytıp direkt kelmegensiñdir. Ne kördiñ Kıbrısta, neler ettiñ? Bizge añlat. Nasıldı o yerler? Bunlarnı añlatmanı isteymen. Ayrıca, sügüli diñlegenlerim, men qarşı qıyıda, bu Antalyağa kene Sarımayman barabar kettik biz o zaman. Men bu o yerde küneşlenemen mundayna. Ondan soñra bir uyandım, Sarımay yoq piyasada. Alla-alla, alla-alla, qaradım telefonı da qatımda. Dedim, men bu Sarımayından qan iş körecem. Qaydan, qayda ketti bu? Meğerse demek sen o ara yüzüp kettiñ. He, soñra yüzüp qayttım işte. E, men de dedim ya, bir-eki turladım denizde, yüzdüm dedim, o yetişti. Sarımay qatımdan ketkende menim, Sarımay menim qatımdan ketkende, men ta yuqlamay edim işte. Men yüzmeye ketemen, aq-tüyek dedim ağa. Ondan soñra da men yavaş-yavaş kestirip başladım. Afif-afif yuqlağanman birazçıq. Eki-üç saatçıq keçken üstünden. Ondan soñra qıdırıqlap başladım. Bir-eki saat daa keçti. Ondan soñra Sarımay ana, Recep İvedik dep bir film bar ya, onda Recep İvedikniñ denizden çıqqandayla qarşıma çıqtı. Aqlım aldı ya. Ya tabiy, o yerde de menim bir atam bolğan, aqsüyekni uyandırmadan ketkenmen. Ha men aqsüyekke qara süyek dey edim ya. Yuqlap qalğan işte küneşniñ astında. Bizim qara süyek bolğan saña qap-qara süyek. Tanıyamadım. Bu menden qaça, men deymen, ulan bu kim, neçün qaça? Meğerse bizim aqsüyek eken. De şundayna bir şey bar, sen ilk başta Afrikağa keldim zannettiñ. Onı da añlat. Öylelerni qarıştırmayıq şimdi. Biraz yüzünce tabiiy zaman meftuunı, zaman alğım birazçıq ketti yani, biraz fazla yüzgen. Sarımayçığım o qadar aru yüzgen bir kişi. Tabi, yüzmek denince, yani mağa soracaqsıñız, milâttan önce üç biñli yıllarda filan. O zamanlarda millet şiy ete, suv kördimi, bir içe, hele deñizni kördimi qaça. Men dedim, bunday naşiy mi olur? Deñizni kördiñmi, yüzeceñ. Bir atladım, kirdim, yüzdim buradan filan, bir-eki balıq filan çıqarttım. Biram balıqnı aşadılar, aşadılar. Menim közüme qaraylar. Kella dedim, men sen, dedim, seniñ ekmek bitçi başıñdanmı, dedim. Birevini aldım, ap kettim. Uvulu yatır edi, yüzme bilmey eken. Üyrete aldıñmı bari? Üyrettim. Maşşallah. Eki kişige ondayına üyrettim, ondan soñra. Sarımay yayında qonçuge tatarca üyrete, denizde yüzmeni de, tatilde de bazı kişilerge yüzmeni üyrete. Maşşallah Sarımayıma. Tabi, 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 doğru deysiñ. Ondan soñra, işte, ulan qaradım, bu balıqlar yüzüp olmaycaq, bir dane olta icat ettim o yerde. Sonra qaradım, ulan, oltamanda anca qıyıda şey etesiñ, deñizniñ ortasında balaban balıqlar bar, qıyıdakiler meni toyurmay, ufaçıq-ufaçıq bir şeyler. Sonra kettim, bir dane de gemi yasadım. Galla. Tabii. Sal desek şuğa, gemi tübüdir o. Saldı. Yoq, yoq, gemi bayağı qaynaq filan şey. Titanik qadar bar. Titanik qatında işte birazçıq ufaq qala. Maşallah. Bu etken olayımı Sarıbay 5 saat içinde etti. Yoq, Sakın yoq. yanlış anlamadı. 5 saat tügül, bu milattan önce 3000'li senelerde. O zaman sen ta yoq edin piyasada. Ee, bunun gemisini yasağında da sen mi yardım ettin? O sıra men yuqlay edim ya. Yapma ya. Ee, Uyanganda er şey tüzelgen. Uyanganda bolğan yer suv edi. İşte biraz yüzdüm, şey ettim, qaradım, ulan dedim, bundan olmaz. Biraz daha yattım. Sonra Doğru bir daha, söyledi. e, bir de uyandım. Sene bolğan 2015. Ha, Ulan işte dedim, ne bolar? Sarıbay bir yuqlasa uyandırmaq ne mümkün? Seller bola, göller taşa, Sarıbay kene uyanmay. İşte ondan bir yuqum bardır menim. Ama bir yuqlamasam da ek üç sene yuqlamam yani. İşte o, o arada da o yerden O yerden okyanusa doğru yüzüp geçersin. Tabii ya yüzmek bizim işimiz. Yok şimdi. Zamanında kop yüzdük yani. Kanatta yüzdüm. Ben özüm yüzdüm ya. Genelde katımdakiler men men keledi sonra yarı yolda qaytacağız biz dediler. Sonra bitti de zaten desin o zamanlarda telefon yok, bir şey yok. Qayda bitti tapacak. Peki Sarıbay gemilerge yol göstergenin doğru mu? Gemilerge yol göstergenim bak o yalan. Ondan bir şey yok. Ama yolda kalgan gemilerini iteklep kıyığa çekkenim doğru. Ya Tabii. bu bahsetkenimiz ufak kayıklar, sallar mallar tügül gayrı. Balaban Ya, balaban. Hiç sorma. Titanik'le ben aslında kurtaracaktım. Kuyruğundan tuttum. Geriye doğru yüzdüm derken yemin arı yasamaganlar. Ekige bölündü geldi. Ha, dalgaman senin aranda kalganı için parçalandı. Yok ya bak gemi işi yetken. Aldı battan birazcık. Ulan dedim tutayım dedim. Kuyruktan tuttum asıldım. O sırada ekige bölündü. Sağlam yasamaganlar. Ha, o buzulga çarpka, çarpmadan önce tut yatır Yok buzulga çarptan sonra ben haberini aldım. Ulan dediler ki Titanik'te bir gemi var ya batı. İçinde bir sürü kişi var. Ben dedim ben onları kurtarmaya keteyim. Bu ne yerden o zamanlar şey demen. Hayır demen. Kırım beklemen tamam mı? O yerden bir atladım denizge. Karadeniz'e. Tabii Karadeniz'de o yerden İnşallah. Boğaz'dan, Şi'den, Akdeniz'den, Okyanus'tan, o yaktan kettim. Yüze yüze bardım ben o yerge. Ben millet şiyete, suda buzdayın ha. Onlarla şeyde tugul. Ben bile üşüdüm o suda. Sen düşün yani. Sen bile üşüdün. Tabii O yani. zaman ondan bayağı sonra- soğuk. Donacak derecede soğuk. Vay ben o yerde buzul kırları falan var. Hatta bir evine çıktım bir, bir soluklandım falan yani. Ee, Tabii. Tabii soluklanmadan nasıl ettin diyeceğim. Peki bu soluklanma işini denizin ortasında yüzgünde nasıl ettin? Onu mu? Denizin aslına kırıyordum. Tabanca oturadım birazcık dinleniyordum. Ondan sonra geri çıkıp devam. Ben sırt üstü yatıp filan ondayla soluklanasındır, güneşlengende soluklanmasındır diye düşünüyordum. Ben neme sarmayın. Güneşini gördüm mü eririm. O yüzden güneş çıktım mesela gündüzlerime hep suyun aslında. Suyun üstüne çıkmam ben. Eee. Tabii nefesimi bir buçuk iki gün tutamam. İnşallah. Tabii bendeki ciğer sende yok. Sendeki ciğer bende yok canım. O kadar ciğerim maalesef yok. Bir iki sene filan suyun aslında kalabilecek kadar nefesimi tutamayım. Şimdi peki ya şu anda sarmayın ne iş görmeye ben meşgul? Yüzme eğitimi Kayısı nereden kar- başlayız? Kayısı kahramanlıkla meşgul sarma. Dairede dilini kurtaracak. Aynı Titanic'te kurtarmaya çalışsanın da yine. Yok. Titanic mi kurtaramam. Ama dilini kurtaracak. İnşallah. Biz bir yerde konuşup laf ettikçe bel belki kulaktan kulağa daha çok kişiye ulaştıkça ne degenler bel konuştukça yaşar. Tabii ya. Biz de yaşatacakmış. Şimdi sıradaki hedefim bu. Tavsiye. Tabii şimdi bir okyanusta yüzmek kadar zor olmasa da bir iki sene suyun aslında nefesini tutmak kadar zor olmasa da yani bu da gerçi onlar senin için çocuk oyuncağı. Gayrı kartaydık işte. Onlar da şey tamamen. Ya mesela bunu yerde bir sal bata desen o kadar yetişemeyebilirim. Kartaydık da. Eskisi kadar hızlı Tabii. Eskisi Uzamaz. qadar ızlı tügülmiz, dinç tügülmiz. Ya. Ya, bu arada Aqsuyekmen Sarımay şey etkende, Sarımay bir de oquv bitirdi, değil mi Sarımay? Ana, doğru, ufaq bir ayrıntı da. Ufaq bir ayrıntı da. O arada ağa sıydırdı yani. 4 senelik oquldu, o arağa sıydırdı bizim yayın dönemimizmen. Aqsuyek, yani tabi, Aqsuyekmen Sarımay laf ete program bar dep, men pek oqulğa qarayamay edim yani, Aqsuyekmen Sarımay laf ete dep. Yani, ondan soñ Aqsuyekmen Sarımaynı boşladıq, o sırada men oqulnı bitirdim. Yani, 4 senelik eken bir de. Men eki ayda bitirdim işte. Eki ay mı? Tabii. Vay uzun sürgen eken, Sarımay seniki. Ya o da işte şeylerden dolayı. Sınavlardan dolayı mı? E, hepsine bak vaqıtı bar, bilmem nesi bar, şusı bar. Bekledik ya. Yoksa eki künde atar edik onu da. Sarmayçım, şundayına da bir şey bar. Sen duyğanıma köre, zaten sağa üstün başarı belgesi bergen şey. Oquğan oquluñ. Bu qadar çat oqulnı bitirdi dep. Tabii. Alma ketmediñ yoqsa ta? Yoq, ketmedim. Ya dedim, bunlar şey... Bağ işler dedim. Tabii. Sarımay birinci seneden dörtünci sene geçip bolğan bolğan derslerge aynı anda kire eken. Tabii. Ve şundayına bir şey bar. Bu Sarımayın oquğan bölümünde 3 saatlik bir sınav bar. O 3 saatlik sınavda hep sınavnı berip çıqa eken. Tabii. Ya bak o 3 saatlik sınav benim ya yazma birazcık yazmada yavaş kalamam. O yüzden yani 15-16 saniye süre. Ee, yok da 5 saniyede kafada çözersin. Tabii canım. Yani 5 saniye bile tutun. Ha, karadım mı? Ha, onun cevabı şu diyeyim ben yani. Sadece şekillerini çizganda zorlanasın. Yani bir şekil çizeceksin, şey edeceksin sonra ek kiyat alasın, ek kiyat alasın. Yani getirecek de şey edecek. Ondan yani 12 saniye geçirir. Hoca biraz da hızlı olup hızlı geçse kiyat. Bu, bu 10 saniyeleri geçip düşecek. 8 saniye falan bu. Ben katıma alıp denedim yani. Yani bir böyle kiyatlarını doldurdum. Ettim 8 saniyede. Maşallah işte genç Tatar'ın medarı iftiharı Sarıbay 2 ayda okul bitiri. O da tabi yanlışlama sınavlarını Sarıbay'a göre ayarlamağandan. Vizeni önce etken 2 ay sonra da viz- final sınavlar var ki Sarımay aynı gün içinde ek evine birden girebilecek kapasitede bile yoksa. Tabii. Yoksa işte ya neyse. Prosedür bunların hepsi. Sarımay sen daha iyi bilirsin tabi. Eki ayda okul bitirmek gene herkesin her baba yiğidin hariç tugu. Parayanın zaman. Ya onu da yani diyeceksin ki şimdi Sarımay diyeceksin sen bunlarını icat etken tapkan mucit kişilerdensin diyeceksin. Ne için okudun diyeceksin. Den taze tutma. Sarımay, Özü tapkanlarımı unutkanım. Sarımay bir de şundayına bir şey var. Bence sen onlarga ders vermeye ketkensin. Ya bu sefer şey hobi olsun deyip gittim işte şey ettim. Arada sınavlara girip çıktın. Tabii canım, onlar- Maşallah maşallah. E yapsak sen ne böylesin ya Sarımay'ını ya özümü ben övmeni sürmüyorum. Ha Biliyorsun, canım tabii. Ben beni ilgili konuşma pek ya. Sarımay çıkın sensiz olur mu hiç? Aytkanımız da aynı. Ekranımızda bile Aksiyekmen Sarımay. Senin bu hikayelerini, ay pardon, emsaylarını, yaşaganlarını dinlemek daha da güzel olur. Ha, tabii, Renk kat. tabii şimdi hikaye de yine gelir. Ama unutma her masalın bir gerçekçi yanı vardır. İlk sene babaz da E, 10 sene bol. ben, ben bir yerde abartmayayım yani ufaltamam. Deveni pire edip anlatamam. Anladın mı? Maşallah. Millet pireni deve eder, sen deveni pire ediyorsun. Tabii. Bu tavalama bir başarı. Tabii. Çünkü yani bir yerde gerçeklerine konuşursak yani yok gayrı dersin. Emsaydan yani yok gayrı diyebilirim. Peki Sarmay, Peki Aksuyuk. senin hakkında şundayla bir şey aytalım. Edison senden korup ondan etken, ampulünü ondan icat etken diyeyim. Ya ben zaten ampulünü kullanardım. Ben birden jeneratörüm var idi. Özüm yasakan edim. Tabii. O zamanlar şey de yok. Petrol de ta şey etilmedi, damıtılma. Ben odundan çalışardım benim jeneratör. Ha, ta o, o petrolün damıtma evresinde sen karışmadın. O sıra yakkan edim işte, yuklay edim ya. Tabii ki ceyranlı sobanın da qatında turadır. Tabii ya, yoqsa donarsıñ. Peki Sarımay, stolun başına da elmanı senin atqanını aytalar. Aslında Ya o qaradım ağaçın astında yuqlap qalğan. Uyan la dep bir elma attım. O da işte o yani. Yer çekimini taptı. Peki Sarımay. Taptı tügül, men üyrettim. Ya dedim, bu nasıl aşağığa tüşe filan dedim. Ya dedim, yer çekimi dep bir şey bar dedim. Hatta yer çekimi de demedim men oña, kütle çekimi dedim. O yanlış añladı. Sonradan zaten... Yer çekimi dedi. Tabii. Sonradan zaten o düzeltildi. Düzelttiler mi? Tabii. Einstein düzeltken onı. O sırada yuqlaydım dedim ya. Ee, o arada senin eserlerini peki Varplı da mı sen taptın? Yoq, men onda o şeylerde yarama işlerde işin yoq, olmaz. Yoq. Peki Latin alfabesini de senin ortaya çıqarğanını ayt. Yoq ya. Yoq, o, o yoqtır. O yoq. Sadece şey yap, şey ettiñ, yardımcı boldıñ. Bu. Yoq, men o qarışmadım onlarğa iç. Öz hallerinde ondan o qadar uzun süre tapılamadı. Tabii, tabii. Doğru. Sen yuqlamağa başlağanda millet şege qayalarğa eşek at resmi çize edi. Onda, tabii, men balalarğa şey çizdir edim onı, eğlensinler, birazçıq külsünler dep. Paranı sen mi taptıñ? Ya men paranı tapmadım. Hatta paranı silmege uğraştım bir ara. Yoq, bek süydiler. Altı dane de sıfır attı. Paranı bek, paranı bek süydiler. Ondan para devam etti. Onı bir türlü şey etemadım. Bek hızlıca yayıldı. Millet eskiden senin zamanında, sen hükümranlığın zamanında buğdayman tavuq deycek Ha, en iyisi o edi. Herkes çalışadı, şey etedi. Kimse çalışqanın üstünden para aşamay edi. Herkes özü çalışıp özü aşay. Sarımay, şimdi bu düzenni değiştirebilir misin? Qartaydıq. Gençlik zamanında Gençlik bolğaydı. zamanı bolğaydı. Sene binler, nerede köp bor, o zamanlarda qartaydıq de. Şöyle milattan önce binlerde filan bolğaydıq o zaman. İşte anlatamam yani. Şimdi abartı zannetersin. Ya men bilemen zaten Sarımay senin etkenlerini. Bilmegenlerimiz abartı zannetebilir. Tabii. Mesela men ne içün genç kösteremen? Yuqlağanım içün. Yuqu önemli. Men bir yuqladım mı, beş-altı sene yuqlarım. En son 2000 senesinde uyanğanını ayttılar. Tabii. Vay vay işte Sarımay, Sarımay, Sarımay. Sarımaynı men bir taçladım işte maşallah 10 senelik, ne 10 senelik, milyon senelik yaşağan. Tebrik Onlardan ederim. mesela senin haberin yoktur. Çünkü bunların da ilk defa bir yerde aytamaşım. O da Aksu Hikmet Sarımay Özlendik bölümünü özel. Yoksa sen anlatma. Tabii. ihtimali yok edi. Yani buğa herkes hazır tügül. Tabii ki. Şimdi senin yaşın o zaman Bilmeyeyim ben saymadım. saymadın mı? Saymadım. Ben de sayamadım. Ya mesela şunu da ayna düşün. Ee, yazı yok, resim yok, bir şey yok. Sen köyde tuğdun. O zaman yani üstünden bir de milyon seneye falan geçe yani. Bilirsin. Bir takip etme sistemi yok çünkü. Yani şimdi mesela 10 sene evvelki Konya, bak şimdiki Konya aynı mı? Yani yok. Ha, kıtalar bile yer değiştirdi. Kişi bile arttı. Ha, kıtalar yer değiştirdi. Yok efendim mesela e, eki kırın arasında. Ulan eki kırın arası da o eki kırda üyt olgan. Nasıl bileceksin? Yabancılık çektin değil mi? Tabii her seferinde Eyvallah. çekersin yani. Her seferinde her uyanganda ulan ben hayır demiyorum. Nasıl biliyorum? Ejderhalarını evcilleştirgenler hakkında yorum yapmak ister misin? Ejderha ben görmedim. Hayır. Yok görmedim yani. Bilmiyorum. Değilsin. Doğruğa doğru şimdi. Degen sonra Sarımay İncel mevzumuzga yani Genç Tatar Aksu Sarımay Laf Ete programına dönüş yapabiliriz. Tabii. Dönüyor. Başka biz bunların etkinde neler oldu Sarımay? Mesela Açqanı dep bir program çıqtı. Tabii. Seyrettin mi? Tabii. Seyretmeme ihtimali zaten Sarıman yoq. Çünki Genç Tatar'ın boğan yayınlarında sağ olsun seyretkenini bilemen. Barabar seyretken yayınlarımız da bolğanı içün Tabii. bunlarnı bilemen. Peki başqa neler boldı Sarıman? Aksüyek neler oldu? Genç Tatar özü yayından ve farklı bir format var idi geçen sezon. Nasıl bir format var idi? Anlatabilir misin? Format röportaj şeklinde. Kültür, sanat, otomatik Kültür yayınları var idi. Siyaset yayınları, tarih yayınları var idi. Ve bunlarda tek başına tutuyor. Bir kişi oturup da anlatmıyordu. Mesela Baybörümen Kalakay'ı oturup anlatmaydı. Karşısında canlı kişiler var idi. Canlı kişiler var idi. Canı yayıncılar var idi o Ha, zaman. canlı yayıncılar var idi. Ve her bölümde farklı kişilerle farklı konular üstünde röportaj biçiminde ilerleyen bir sezon oldu. Yani farklı her yayınında farklı farklı konuklarını alarak Tabii. Genç Tatar'ın balabanlığını gördük o yerde. Ve tabii ki de senelerdir değişmeyen haber saatimiz var. Tabii ki o her zaman devam etken, istikrarını bozmagan, Kırım'dan haberler almamızı sağlayan Aro Aysa'nın sunganı haber saati Emsay'dan onu da Kırım'dan haberler almak için hep dinleyeyim ve süyerek dinleyeyim Sarımay. Tabii şimdi eee, haber saati de benim de süyerek takip etmenim bir program. Yani o haftanın güncel haberlerini, özel haberlerini getirip biz de hepsini toplap bizge kısa süre içerisinde sunar. Tabii ki Sarımay bir de bilesin bu sene Savaşın Anatomisi hep bir yayınımız çıktı. Onda yine bir yayın da başladı. YouTube'umuzda devam da ede. Hala devam etmekte. Tabii ki sevgili dinleyenlerim bu anlatkanlarımızın hepsi YouTube sayfamızda var. Bilirsiniz ki Aksu Ekmen Sarımay şeye, Facebook'a veda etken sonra tam olarak YouTube'a geçiş yaptık. Tabii. Efendim yani en son Facebook'unu terk etken Aksu Ekmen Sarımay'ydı. Tabii ki. Tekrar Facebook'unu açan Aksu Ekmen Sarımay efendim. Ee, tekrar bir yerlerini canlandırmak. Biz bu işke canı başlamadık. Geri Evet, başladık. efendim tekrar sizlerle beraber olduk. Çünkü YouTube'da sizlerini tapamadık. Tapamadık demeyik de. Hepsini de tamam. Heh. Bazıları Facebook'tan seyrediyor. Facebook'tan söylüyor. Çünkü bir yerin bir nos- nostalji kısmı var. Sarımay. Nostalji. Nostalji. Horosto. Nos- Nostradamus. Nostalji kısmı var. Çünkü ilk açılganda bizlerin ba- Facebook'la beraber olup da bugün geçip onu kullananlar var ve ister istemez bu platformdan kopmamaya çalışanlar. Tabii. Yani sonuçta Facebook'ta özünü güncelliği, canlılığı daha farklı şeyler getire. Mesela canlı yayın açmanı zor taptık. Tabii ki YouTube'da yayın ete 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 Facebook'ta yayın etmeni açıkçası unutkamız. Tabii o da değişken ya. Onu da bir yerden aytayım. Unutma. Tügül de değişken. Güncellengen, canlangan. Tabii. E Aksüyek, peki ya sen bu sezon ne iş göreceksin? Ben ayıttım yani. Kopyanı verdim. Şamatalı Caşlar son gaz, tam gaz. Şamatalı bir şekilde devam edecek. Sen ne iş göreceksin bu sezon? Sarıma için ben bu sezon bizim tarihimizde önemli kişilerin hayatını anlatacak var şu dinleyenlerimizge. Benim anlatacak, yayın edecek kısmım tabii ki şamata kısmından kop e, eskilerin bilinmesi, bizim balaban kişilerimizin, saygı tutan kişilerimizin, izinden ketmeye çalışan kişilerimizin hayatının da bilinmesi için ve bunların gün yüzüne çıkması için tabii ki gün yüzündeler ama bazı dinlegenlerimiz illaki ulaşamay, ulaşma fırsatı bulmay, vakti bulmay. Onun için bunlarını onlarga, süygülü dinlegenlerimizge yaklaştırıp onların hayatını da bir nebze onlarga anlatmağa çalışacakmız. Çalışacakmız tügü, çalışacakman. Hmm. Kene Daday programı sadece Aksüyekmen devam edecek. Bundayına devam edecek. Tabii ki Genç Tatar'ın bu sezon çok farklı yerlerden çok farklı yayınları olacak. Ve çok da Genç Tatar'a ekstra renk katacaklarını düşünemem. Tabii ki de doğru aytasın Aksüyek. Ee, Aysa heyecanlı ve sürpriz dolu bir sezon bizi bekliyor desek yani yanlış olmaz. Tabii ki Sarımay. Heyecanını kaybetmeden aynı şekilde yayınlarına devam etken canı yayıncıların bolganı Genç Tatar gene güncelliğini korumaya devam edecek. Aysa Aksüyek senin bu açıklamandan sonra ben bir aydınlandım ya. Bundan bir etraf parladı sanki. Dinlegenlerimiz de geçti mi tam olarak emin olamıyorum Sarımay. Geçti. Geçti. Şu an geçti. Şu an geçmedi aslında. Az önce geçti de. Yayından dolayı. Heh. Sen Yavaş. iyice unutkasın ya. Bir süre rötarman geçebilir. Ha, Aksüyek şu an yuklay körgeniniz yine. Kurullama sesi kesinlikle Aksüyek'in sesi. Toktanız uyandırayım ben. Lo! Şşş! Nereye Sarımay şimdi ya? Ulan amma kuruladın ya. Yayındamız bir yerde. Aa, sesim ketti mi bari? Oo. Kurullama sesi. Hem de neymişim. Yapma ya. Kurul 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 kurulda yedim ya. Sarma içilim. Konuşmaya toyamadık. Bir saatlik yayınımız bolgan ister istemez yorulganız. Kene bizim dilimiz şişke. Şişmegen tügü. Bizim dinlegenlerimiz de bunun farkındadır zaten dilimizin şişkenini. Hı hı. Onlar da anlayış göstergendir deyip düşünemem. Tabii ki de efendim yani şu anda tam bir saattir ara vermeden ya bir yudum su içmedik yani. Bir İçmedik. yudum su içmeden e, bir yerde sizlerle beraber laf etemiz. Puh! Fu. Dedikten sonra efendim yavaştan biz de bu özlendik bölümümüzün sonuna kelemiz. Niçin? Kelemiz. Nasıl kelemiz? Ne şekilde kelemiz? Kumben kelemiz. Bu da bir meçhul dizi. Tabii. Ee, Aksiye. Dinleyeyim beni Sarıma. Ne mi dinliyorsun? Seni Tabii ben sonuçta yerde sağa hitaben konuştum az önce. Efendim belki sevgili dinleyenlerimiz konfetilerimizi patlattık, kurladık, şey ettik. Az evvel yani eskilerge birazcık geri dönmek istedim. Aysa buna güzel bir gösteri daha göstereyim sizge. Çekme Sarımay Özlendik bölümünde sizlerge veda ete tabii bilesin kapanışta ne olur? Bu program kapanışlarında falan böyle bazı şeyler olur ya gösteriler mi? tabii gösteriler olur. Bunlarda da havai fişek başta patlar. Ben de bu sezonunu, Facebook sezonunu, Facebook'taki canlı yayın sezonunu açmamızın şerefine sizlerge böyle havai fişekler ciberdim bir yerden. Ne diyorsun? Aksiyek dedi. Alkışlayın ben Sarımay senin. Helal olsun Aksiyek ha. Alkış efektimiz yok ama olsun. Biz de ben de orijinal olarak alkış şeyleri yapan buldum Sarımay. Aksiyek hep orijinalcidir efendim. Dedikten sonra efendim eee bugünlük bizden bu kadar. Bizlerini Facebook'tan, YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'da Instagram'dan takipte kalmanı unutmanız. Özünüzge aru karanız. bizlermen kalınız, sağlıkman kalınız.